Este día vamos a mostrar una casa en complejo privado en la zona de Lourdes, específicamente en Bosques de Lourdes. Es un complejo privado con seguridad 24/7. La casa pues consta de un solo nivel, tiene el área de cocheras para 2 vehículos, tenemos sala, comedor, cocina, tenemos 4 habitaciones, 3 baños, una habitación con aire acondicionado, el área de la terraza techada, amplia, con su respectivo jardín también bastante amplio, el área de lavandería. Cabe mencionar que dentro del residencial pues se cuenta con 2 piscinas, canchas de basquetbol, canchas de fútbol, canchas de voleibol. También pues dentro o bastante próximo al residencial encontramos supermercados, bancos, centros comerciales importantes dentro de la zona. Para mayor información pues contáctanos, suscríbete, dale a la campanita para poder visualizar futuros videos que vamos a estar compartiendo a través de este medio. Les dejo con el video para que puedan tener una mejor visualización de la casa. Dale me gusta. Aprovecho para compartirles la ubicación del inmueble. Para información y citas, contáctanos a nuestros teléfonos más 503 76 96 93 29. Búscanos en nuestras redes Facebook, TikTok como René Maña. También a través de este canal.